Fyrsta desember næstkomandi opnar Apotek Hótel í einu sögufrægasta húsi Reykjavíkur og horni Austurstrætis og Pósthússtrætis, þar sem Reykjavíkur Apotek var áður til húsa. Saga hússins var í hávegum höfð við hönnun hótelsins og veitingastaðarins. Frá því massa þessu ári hafa 100 manns unnið hörðum höndum að því að breyta húsnæðinu í fullbúð 4-stjörnu hótel. Iðnaðarmenn unnu af kappi þegar morgunblaði leit við. Þetta náttúrulega búið að taka svolítið sinn tíma og ýmislegt gengið á. Þetta náttúrulega gamalt hús og alltaf erfitt að taka svona gömul hús fyrir og breyta. En þetta að koma og það styttist í opnun. Við ætlum að opna hérna fyrsta des, veitingastað og hótel. Húsið þriðað, hvað hefur fengið að halda sér í húsinu? Til dæmis þetta herbergi sem eru hér. Hér er sem sagt innréttingar sem voru í skrifstofu borgarstjóra. Þær hafa fengið að halda sér og sömuleiðis munum við nota hluta af innréttingunni í apotekinu, hérna niður á veitingastaðnum. Og svo höfum við haldið í svona listaverk eins og höggmyndir og slíkt og sjálfsögðu náttúrulega utan mátti lítið sem einhver breyta. Það er ekkert herbergi eins. Hérna, þetta er að vera að breyta svona húsnæði að þá þetta er ekki svona bara kassar sem eru ræða saman. Það þarf að taka mið af því sem fyrir og þannig að við erum með allt frá því að vera með nokkur einsmannsherbergi og upp í turnsvítu sem er á þremur hæðum og það er mjög spennandi. Þar erum við með baðherbergi á efstu hæð og svefnherbergi á næstu og svo hól á þeirri næstu. Svo erum við með juniorsvítur og deluxherbergi. Þetta eru nokkuð margar herbergjatýpur en lúxusinn er klár allstaðar. Og hversu sér